ভারত মাতা কে ভারত মাতা কে ভারত মাতা কে 15 আগস্ট কে পালন করো 15 আগস্ট কে পালন করো 15 আগস্ট কে পালন করো বন্দে মাতরম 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 saman pore জনগণ মারতাম নাই সঙ্গে চিন্তাবো বন্দে মাতরম মারতাম পুরো তুমি আহাই রসব কাইছে তো আং তো রসাব থানাই না যে মান মারতাম দিতা বন্দে মাতরম বন্দে মাতরম সুজলাং সুফলাং মলয় শীতলাং সজ্জসী মলাং মাতরম বন্দে মাতরম সুপ্রজোৎস্না পুলকিত যামিনী পুল্লকুসুমিত রুমধুর যৌবনী সুবাসিনী সুমোদর বাসিনী সুকদং মরদং মাতরম বন্দে মাতরম সুজলাং সুফলাং মলয় শীতলাং সজ্জসী মলাং মাতরম বন্দে মাতরম ketabuk janogon tablas ka janogon parang jam thangkang do ani hotat ka ya bagi do sampai ya জনগণ মন অধিনায়ক জয় হে ভারত ভাগ্য বিধাতা पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंग बिंद हिमाचल जमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मागे गाहे तब जय गाथा जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद अमर न खाता तारि मार ना के खारे पाली या के बोले kan angkok thanh thay tam thật gas ni chalo jotonono paifla ya hamjang mong tai khulumong ya pharo koilano hangkai tini ang kok thai ni thai tam jas 2-3 ta kok sanai bui haido to rugai ya hai pano gobang sanani bu nang ya han 2-3 ta kok sanai na ngan nara tini hangkai fast no koilano যে চিনি ইফ জাতীয় পতাকা ইফ ফ্ল্যাগ নট ভারত স্বাধীন খালাইনাই রক ইফ ফ্ল্যাগ নট হিসাबै যে কোনো ভারত স্বাধীন খালাইমানি ছুনো যে স্বাধীন কে তংনানি জানানি বাङै যে इंग्रेज रंनि याग सानै इंग्रेज रं बाय जुद्धरो लायै थैनाय रक न थैरो लांनाय रक न खुलुमं याफारो हंके ताई যত তিনি চিনি हासाकाव माने चिनि भारत बर्षव चिनि इन्डियाव जे तंनाय रत्न आं जतननो खुलुमं याफारो ताई इरते तिनि फाइमानदा फाइनाय आनि दल फानंखानि स्टाफ माने आनि टीचार दल रक आनि ताकताय
tai bukurok sarsok hingga pai manja paine daku bukurok borok nobo ani paipya hamja tini 15 August ni sadinata manmani salo ang borok no paiplaya hamja mungya paro hingga chini i jatiyo pataga i flag je sung tini disalayo 15 August mane 1947 সালনি 15 আগস্ট sung i jatiyo pataga flag disalaita hingga o jatiyo pataga flag disamani tini hingga busugongka 80তম অংখা মানে 80তম 80তম স্বাধীনতা দিবস অংখা আমসুক অংখাটা जों স্বাধীনতা মানমানি 1947 সাল মানমানি 15 আগস্টনি সাল जों इमतिहाय फ्लेग दिसावै भारत স্বাধীনতা मानमानि o স্বাধীনতা मानमानि जों তো tak স্বাধীনতা मानजागो तंखा जों हिंके किन्तु o স্বাধীনতা माननानि बागै भारत স্বাধীনंना बागै बुसुक बरक जे इंग्रेज रकबाय ब्रिटिश रकबाय बुसुक पकजागै थैगा खुदिरा बसु संरक बुसुक 18 বছর বয়স रगनो ब फांसी जाय रक मा थैगा o इंग्रेज रकबाय सासन खालायजागै इंग्रेज रकबाय साथक जागै हिंके गोबांमा नेताजी सुभाष बसु संरक बाल गंगाधर तिलक संरक गोबांमा दंगो बीर योद्धा borok गोबांमा थैरोलांखा हिंके borok थैरोलांमानि बागै जों दाबो सादिन के जोंनि भारताव मा दंखा borok बुसुक थैबायखा borok बाय फाइट खालायो युद्ध रुलायो बाक्साबा जेल सब जागबायखा साबा बोथार जागबायखा बाक्सानि बा बोसाय गोमाखा बाक्सानि बा बोसा गोमाखा बाक्सानि बा बुफा गोमाखा बाक्सानि बा बुमा गोमाखा हायके युद्ध खालायो गलांमानि बागै सेसुं ताक सादिन के दाबो दंनानि जों जोंनि सुजुग मानो हिंके borok no जों बायफ्लाया खुलुमं याफारैनो दिनिन दिनसो इबोनो borok no सरण खालायो दिनिन दिनो जों borok no खुलुम जाव तापाय फ्लाया हिंके जों borokni borok जे आं तो दासिम सायथांगा खुदिरा बसु सं बाल गंगाधर तिलक नेताजी सुभाष चंद्र बसु सं सुरु चुलारक सिमिया o je judo nongkhor pro o je Bharat sadin tumna bangai sini Bharat no sung Inggris rong ni yakni phioknan bangai suru buru ako celasimi judo ruya mane celasimi coba angkhoria burui rokbu nongkhor ja burui rokbu gobangma burui rokbu o soba nongkhor sene theirolanka jemon eko nam hnai matangini hajra borok rokbu gobangma burui rokbu tai rongni khobor to saliya beshirbag na bobo e jatiyo pataga flag romui bo ako thilangkha koni langmano sato langkha ta bo e jatiyo pataga flag romui hingke asukok saino ini joto sini Bharatni Indiani joto takutai bukuk rongno ha kukurbai hamja mungya pharu tai o theirolangnai sono sadin khalainan bangai theirolangnai nangno bai phlai hamja mungrugo tai ano tini borokni kokno soron khlairunani bagai borokni kokno sanani bagai sujuk ang thain thaitam sanani bagai phano borokni kokno soron khlai sanani sujuk manman bagai ang jotonono bai phlaiya hamjamung yaphare ani kok rungrang ya thaisa thaini sanamu sungmani bai samani iron motaka jotonono khulumbai।